Des générations de rockers à la guitare qui les démangent se sont succédés sur nos écrans. Pour changer le monde, qu'ils disaient. Qu'est-ce qu'ils ont en commun, ces types qui mettent l'ambiance et finissent par tout casser? En mode, je tape sur tout ce qui bouge, je coupe du petit bois, ou j'allume le barbecue. Dans le clip, le rocker est un rebelle. Il exhibe un patchwork de look dont la figure totale est David Bowie. Le rock matérialise un rêve de marginalité à l'usage des hommes. C'est une machine à fabriquer des images masculines qui échappent à la routine. Sur scène, dans la salle, dans des clips aux millions de vues. Là où presque tout est permis, et même la virilité invasive. C'est aussi un puzzle de poses androcentrique. La femme et le nègre du monde, chantait John Lennon. L'homme est-il le nombril du rock? Dans le clip, les rockers voient le monde par le prisme des chromosomes XY. Ils ouvrent à leur public une vaste réserve de fantasmes masculins. Le rock aussi est une planète hétéro. Les femmes sont minorisées numériquement, dévalorisées visuellement. Et pourtant, il y a des stars qui se jouent des codes, affichent une androgynie de surface. Comme pour contester l'ordre établi, ils portent les cheveux longs, du make-up et des fringues de filles. Mais la contre-culture avance à reculons. Elle absorbe un féminin sans femme. Les rôles sont bien répartis. La virilité est souvent surjouée. Cravate, œil de pirate ou costume de crooner. Mais aussi troublée, en débordant de paillettes et en agitant gracieusement la main. Chaque génération ringardise une autre, ce qui nous permet de célébrer un improbable catalogue visuel qui ferait passer un punk pour un prince charmant. Il y a les mecs fringués en filles, les mecs en mecs, les types en sac poubelle jaune, les employés de banque, les gars de la rue, les bourgeois décalés, les sapés comme tout le monde, pour faire les courses. Il y a Robert Smith qui s'habille en Robert Smith. Il y a les noirs corbeaux, les blancs mouettes, les noirs et blancs, les rouges et noirs, même des lapins. L'homme du rock explore son visuel sans limite. Sex, drugs and rock and roll. Mettre le rock en image, c'est fabriquer des icônes. Une pose, un look, un gimmick, on les imite. Mais que racontent les clips sur les comportements d'un homme aux 1000 visages? Voici notre top 5 des figures masculines. Rejet du machisme? Pas sûr. La star est un homme à femme. Choisir sa conquête qui ne dit jamais non, c'est le coup classique. Version « Veux-tu danser avec moi ?» Rêver aux étoiles qui brillent dans le ciel. Être ma muse. Te laisser mater à l'aise. Surtout si t'es la prof. Quand les filles deviennent envahissantes, de police siffle la fin de la récréation. Bah oui, c'est l'homme qui décide. La femme incarne le danger de finir pieds et poings liés. Dans ce clip, une bande de tentatrices veut empêcher les musiciens de jouer. Le péril est écarté. Suffit de rabattre les vilaines dans une cage. Le rocker n'est pas qu'un tombeur, c'est aussi un fameux loser baby. Un peu paumé, en totale cavale, en crise de paternité domestique. Radiohead symbolise le loser dépressif avec Creep. Déclaration d'un résigné qui annonce « I'm a creep, je suis un minable ». À tel point que dans Karma Police, Tom York ne sait plus où il en est et finit par se casser la figure avec panache dans Street Spirit, grâce à un superbe ralenti sur image. Le rocker ne s'aime pas, et ce n'est pas Offspring qui dira le contraire. Dans Self-Esteem, il n'y a pas de quoi être fier de craquer pour une fille qui n'en fait qu'à sa tête. Tout ce qu'un mec ne peut pas faire dans la vie, le rocker le fait. Hypersensible, bad boy, violent, possessif, blindé de testostérone. Il part en vrille, surtout si on touche à sa maman. Pire encore quand il est trop chargé. Ou si on fait comme s'il n'existait pas. Fustigé pour sa violence contre les femmes, Smack My Bitch Up de Prodigy expose tous les excès. Drogue, sexe,
alcool et brutalité. Et puis comment oublier les Sex Pistols, faisant de la colère leur premier atout marketing. Porte-drapeau de son public, le rocker défend les grandes causes, ne laissant aux femmes du rock que les mobiles féministes. À lui les hymnes pacifistes, la lutte contre la drogue et la critique radicale du système. À lui la conscience prolétarienne. Dans le Dublin des Fountains d'ici, c'est encore un petit gars qui porte tous les espoirs d'émancipation. Quand le rocker rêve d'une vie banale, c'est pour décrire le quotidien de son public, qui paradoxalement prend le caddie de la star pour s'en échapper. Avoir une copine, une maison, un jardin, une moto, de la glande et de l'ennui, c'est ça la vie rêvée du rock? Bon, et mater une meuf de temps en temps, tout de même, on est des mecs, non? Et puis les mecs, même banals, maîtrisent mieux que personne l'art de faire les fous et dynamiter une soirée. Puis, entre potes, on fait toujours de bonnes blagues. Tombeur, loser ou banal, violent ou déjanté, éternel ado ou donneur de leçons, le rocker mainstream offre aux mecs tous les fantasmes qu'ils recherchent et leur en donne la fierté. Le rocker aime être mal dans sa peau et très mal dans la société. Ces images égocentrées occupent quasiment tout l'espace médiatique commercialisé et laissent aux femmes un rôle assez pourri. Un comble pour ceux qui disent rêver d'un autre monde. La star du rock incarne-t-elle les pires clichés de la domination masculine? Je veux être adoré. Et ça marche.